אונז האלט מיר דא יהושע פרק ב'. סאו מ'האט געזען, ס'איז געווען די שלושים פון משה רבינו, ס'איז נישט געווען, ס'איז נאך אלץ, ס'איז נאך אלץ, ס'איז די שלושים פון משה רבינו. און אויף די טאג פון די שלושים פון משה רבינו האט די אייבערשטער זיך מגלה געווען צו יהושע די ערשטע מאל, יהושע האט א נבואה, וואס אונז זעהן מיר, חוץ פון די נבואה וואס ער האט געהאט דארט צוזאמען מיט משה רבינו אין פרשת וילך. און דער אייבערשטער זאגט אים דארט, ער זאל איבערנעמען די זאך, חזק ואמץ. און יהושע טוט, יהושע'ס reaction צו דעם איז צוויי זאכן. מ'וועט שוין זען דריי זאכן. די ערשטע זאך איז, ער זאגט פאר די שוטרים, מ'גייט, מ'גיימער. גיי זאג פאר די עולם, אין דריי טעג גיימער. דריי טעג קען זיין נישט היינט מארגן איבערמארגן, נאר עס קען זיין מארגן, די טאג נאכדעם און די טאג נאכדעם. ס'איז דא פארשידענע וועגן ווי מ'קען רעכענען דריי טעג. און אלע מפרשים האבן א גרויסע באלאגאן וויאזוי מ'רעכנט די דריי טעג. די סיבה פארוואס די ראשונים האבן א באלאגאן איז ווייל זיי ווילן, פשט איז אזוי, אונז ווייסן מיר די date ווען די אידן זענען אריבער די ירדן, דאס איז י' ניסן, אזוי שטייט בפירוש אין די פסוק. so אויב י' ניסן איז אריבער די ירדן, און דריי טעג פארדעם איז ט ח ז, איז דריי טעג איז ט ח ז, ניין, בעוד שלש ימים וואלט געמיינט י' י ט ח, יא, עס קומט אויס אז יהושע האט דאס געזאגט, יעצט אונז ווייסן מיר אז די אייבערשטער האט גערעדט מיט יהושע ז' ניסן, וויאזוי ווייסן מיר? וועגן דרייסיג טעג. בקיצור, so מען גייט ווערן באלד און מיר זעהן ווי ס'קומט דא אריין א סיבוך, אבער מ'וועט באלד זעהן פארוואס רש י און אלע מפרשים האבן א גרויסע באלאגאן מיט דעם. על כל פנים איז לאמיר איז דער טאג די שלושים פון משה רבינו, ז' ניסן, האט דער אייבערשטער גערעדט מיט יהושע. יהושע'ס ערשטע זאך איז רעדן מיט שוטרים אין דריי טעג גייען מיר איבער די ירדן. די צווייטע זאך איז ער געגאנגען רעדן מיט בני גד ובני ראובן זיכער מאכן אונז זעמיר אין די clear. די דריטע זאך וואס ער האט געטון איז וישלח יהושע בני מן השיטים שניים אנשים מרגלים חרש לאמור. ער האט געשיקט מרגלים. צוויי מרגלים. חרש, א גוטע שאלה, ווארט א מינוט. ער האט זיי געזאגט אזוי, לכו ראו את הארץ ואת יריחו, גייטס check out את הארץ ואת יריחו, וילכו ויבואו בית אשה זונה שמה רחב וישכבו שמה. okay, לאמיר דא מאכן סדר א מינוט. יהושע, די דריטע זאך וואס ער האט געטון איז, ער האט געשיקט מרגלים. יעצט, די גרעסטע שאלה דא איז, אויב איין מענטש ווייסט די פראבלעם פון מרגלים, איז יהושע, ער איז געווען איינער פון די מרגלים, און ער האט געזען די סיבה פארוואס ער איז נאך די איינציגסטע אים מיט כלב, זענען די איינציגסטע צוויי וואס האבן survived איז ווייל מרגלים איז נישט געווען קיין גוטע idea. די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו לך לדעתך, אני איני מצוה לך. ס'איז נישט מיין idea. פשטות די אייבערשטער האט נישט האט נישט קיינמאל נישט מסכים געווען משה רבינו זאל שיקן מרגלים וחזי מה עשה ביי איז וואס מה ראו לשטות זה וואס האסט דאך געזען וואס וואס איז געווען לעצטע מאל מוז מען זאגן אז משה רבינו שיקן מרגלים איז אויך נישט געווען קיין שטות פשט אז עס איז נישט דא שיקן מרגלים איז א זאך וואס מען דארף טון און משה רבינו איז גערעכט פארן עס טון על כל פנים נאר וואס דאס איז געווען אפאר technical mistakes וואס איז געווען די צורה ווי אזוי די מרגלים איז צוגעגאנגען די ערשטע מאל, און יהושע איז דארט געווען, און ער האט פארשטאנען וואס די mistakes זענען געווען, און א חכם לערנט פון mistakes, און ער האט פארשטאנען, און ער האט געדאגה'ט נישט צו מאכן די mistakes וואס מען האט געמאכט לעצטע מאל. און די מפרשים דא point out איבעראל די שינויים וואס יהושע האט געמאכט און וואס ער האט נישט געטון. כ'וועל זאגן א דוגמא, למשל, חרש איז א שווערע ווארט. וואס מיינט חרש? חרש מיינט א טויבע מענטש. ווי קומט אריין א טויבע מענטש? שיקן א טויבע מענטש אלס א מרגל איז זייער א silly idea, יא ס'איז לא יעלה על הדעת, right? און די מענטשן זענען definitely נישט געווען טויב, יא דאס איז ווייל זיי האבן conversations, so ס'איז נישט קיין טויבע מענטשן. so וואס מיינט חרש? so די פשוט'ע פשט מיינט, חרש מיינט שטיל. so ער האט געשיקט מרגלים שטילערהייט, די פראבלעם איז שיקן שטיל, אוודאי שיק שטיל, וואס גייסט advertise ן, רבותי אונז זעמער מרגלים, עס איז זייער א silly idea, כמעט אזוי silly ווי שיקן טויבע מענטשן, ס'איז די פארקערטע, די absolute פארקערטע פון שיקן טויבע מענטשן איז שיקן מענטשן מיט גרויסע megaphones אונז זעמער מרגלים. so וואס מיינט חרש? טענה'ט אברבנאל אז חרש מיינט אז די אידן האבן נישט געוואוסט ער האט געשיקט מרגלים, און דאס איז זייער א אינטערסאנטע זאך, און דאס איז א מורא'דיגע קאנטראסט צו משה רבינו שיקט מרגלים. משה רבינו געשיקט מרגלים האט ער גענומען פון יעדע שבט א מצב, געטשוזט חשוב'ע מענטשן. יהושע געשיקט מרגלים קיינער נישט געוואוסט און נישט נאר דעם, פאר מ'האט שוין געשיקט מרגלים האט מען שוין געשיקט א שליחות, ס'איז זייער וויכטיג די סדר וואס יהושע האט דא געטון. אז אפילו יהיה מה שיהיה אז איינער גייט אויסגעפינען אז יהושע האט געשיקט מרגלים מ'האט שוין established אז מ'גייט, עלה נעלה וירשנו אותה, מ'גייט דאס איז established שוין דא א date מ'האט שוין געשיקט די עולם נעמט שוין צידה לדרך, מ'גייט. דאס אז מ'נעמט מרגלים דאס איז technical tactical זאכן ווי אזוי מ'זאל דאס טון. יעצט אפילו דאס בעצם געווען די כוונה פון משה רבינו אויכעט, אבער משה רבינו איז מצב פון שיקן מרגלים האט געגעבן די עולם א טעות אז based אויף די results וואס די מרגלים גייען צוריקברענגן based אויף דעם גייט מען זען צו מען קען מען קען אריינגיין אין ארץ ישראל מען קען נישט אריינגיין אין ארץ ישראל. יהושע האט אזוי, ערשט האט ער געזאגט מען גייט, פאקטס די פעק, מען פארט, צידה לדרך. יעצט, קיינער זאל נישט וויסן, מרגלים חרש, קיינער זאל נישט וויסן, די אידן זאלן נישט וויסן, און אפילו אויב איינער וועט יא וויסן, מ'איז שוין אויפן וועג anyway, איז די חרש איז נישט נאר געווען אז די מרגלים זאלן זיין חרש, וואס דאס איז פשוט, ס'איז אז די אידן זאלן אויך נישט וויסן. יעצט ס'קען זיין נאך א פרט, און דאס איז אויך אין contrast צו משה רבינו'ס מרגלים, און דאס איז א אנדערע מהלך וואס איך געזען אין די ראשונים דא, די רלבג לערנט אזוי, אז חרש מיינט, עס איז א אינטערעסאנטע observation אין life אין general, ווייל אונז האבן גערעדט דערפון אפאר מאל, אז ס'איז דא מענטשן וואס וואס ס'איז דא מענטשן וואס רעדן, און ס'איז דא מענטשן וואס הערן. און ס'איז צוויי אנדערע מיני מענטשן. ס'איז דא מענטשן וואס זענען busy א גאנצן טאג רעדן, און נאכדעם איז דא מענטשן וואס absorb ן. חרש מיינט, ער האט גענומען מענטשן וואס וואס זייער function איז געווען, חרש אין תנך מיינט אויכעט טראכטן, חורשי אבן, מענטשן וואס טראכטן שלעכטע מחשבות. חורש קען מיינען טראכטן. איז איז מרגלים חרש מיינט ער זאל אז די unique שליחות אין די מרגלים זענען געווען צו collect ן intelligence אויף נישט אויף די נישט אויף די פלעצער נישט אויף די שטעט נישט אויף די שטארקייט פון די מענטשן נישט אויף די פירות נישט any זאך וואס משה רבינו האט געזאגט איין זאך וואס איז די mood די מרגלים חרש, ער האט געשיקט מענטשן צו טעסטן די mood, וואס פילן די מענטשן, און דאס איז זייער מדויק די פשט, יעצט די פראבלעם מיט די פשט איז אז ס'זאגט זיך בעיקר נאכדעם וואס דו קענסט די מעשה, אבער אבער היות מרגלים חרש איז א שלעכטע ווארט קען מען justify ען אזא פשט, ווייל די ערשטע אה וואס איז וויכטיג צו וויסן די mood איז נישט נאר ס'איז וויכטיג, ס'איז די וויכטיגסטע זאך. נישט דא קיין וויכטיגערע זאך אין א מלחמה צו וויסן די mood, ווי וויסן די mood. און מיר רעדן דערפון באלד. יעצט האט ער געשיקט מרגלים חרש, יהיה מה שיהיה וואס דאס מיינט, שטילערהייט, קיינער זאל נישט וויסן, מרגלים זאלן טעסטן די חרש, די ליינען די מחשבות דארט. לכו ראו את הארץ ואת יריחו, דאס איז יריחו און די surrounding area. פיין, דאס איז געווען זייער דזשאב. וילכו ויבואו, יעצט ס'איז בערך פיר שעה צו גיין צופיס פון ווי יהושע איז ביז יריחו, ס'איז זייער נאנט. איז יהושע איז ממש אין די אנדערע זייט פון די ירדן, אויף אריבערגיין די ירדן איז ביי יריחו. ס'איז 20 קילאמעטער צו גיין צופיס. איז פיין. ויבואו בית אשה זונה ושמה רחב וישכבו שמה. זענען געגאנגען צו א זונה אינדערהיים. יעצט, וואס איז די מעשה דא? בטעות, קיינער נאך נישט קיינמאל נישט אנגעקומען ביי אזוינע ניין בטעות. די מעשה איז אזוי, רשי, תרגום יונתן זאגט אז זי איז א פונדקית, פונדקית מיינט א גאסט הויז, זאגט אזוי נעמט אן רשי, אזוי זאגט רשי, פרעגט דער רדק, אז די כמה וכמה פעמים אין תנך וואס איז definitely רעדט פון אזוינע און יונתן טייטש פונדקית. so איך בין געווען זייער clear. ס'איז א פראבלעם, איך בין מורא'דיג געבאדערט דער רשי. ווייל רשי זאגט, קוק יונתן זאגט אז ס'איז א פונדקית. און דער רדק שאלה איז איז רשי קען דאך דאס. וואס so למעשה, איך געטראכט נאך אביסל, האב איך איך מיין מיין מחשבה איז אזוי. די so מ'דארף דא בעצם אוועקשטעלן צוויי מהלכים פארוואס זיי וואלטן געגאנגען צו יעדע פלאץ. יעצט איין זאך איז פשוט אליבא דכולי עלמא בעצם אז א פונדקית און א זונה איינס איז א extension פון די אנדערע, נאטירליך איז אז איינער וואס איז א פונדקית איז סוף כל סוף ס'קומען מענטשן וואס קומען און גייען און זי גייט ווערן א זונה אדער whatever, יא דאס איז לכאורה דאס. יעצט אזוי די שאלה איז איז אזוי אויב ס'איז א פונדקית זענען זיי דארט געגאנגען טעכניש פשוט זענען געגאנגען דארט שלאפן ביינאכט און מארגן וועלן זיי ארויסגיין טשעקן די שטאט. אויב ס'איז א זונה איז נישט קיין טעות, זענען זיי דווקא געגאנגען דארט. יעצט פארוואס זענען זיי דווקא געגאנגען דארט? אה, איז דארט ס'איז צוויי זאכן. איז איז די משמעות איז אז ס'איז דא דארט. א געוויסע code פון secrecy, קיינער זאגט נישט אז מען איז דא געווען, דאס איז ערשטנס, און זי איז נישט געגאנגען, און אויכעט די משמעות דא איז אז זי איז א respectable מענטש, פשט איז אזוי, די מלך שיקט איר א שליחות, און מען וועט זען אין די מעשה אז זי איז א מענטש מיט dignity, און זי איז נישט סתם א, זי איז נישט סתם אזוינע. so ס' sound אז זי איז א, זי איז זייער א exclusive, זי איז א אדרעס ווי די connected מענטשן אין שטאט האבן געוואוסט אנצוקומען. so די מרגלים זענען דווקא אהין געגאנגען ווייל זיי האבן געוואוסט אז דארט קומען אלע חשוב'ע מענטשן, די חשוב'ע מענטשן אויך צו א פלאץ ווי קיינער report נישט פונקטליך וואס מען האט דארט געזען, און פיין, און און דארט קען מען הערן עכברים לאו דווקא פון די אנדערע מענטשן ווייל מען וויל דא נישט meet ן אנדערע מענטשן, בעצם זי ווייסט, זי איז א point of contact פון אסאך חשוב'ע מענטשן וואס האלטן נישט ביים זאגן וואס זייערע source איז, right? so זיי האבן לכאורה נישט געוואלט טרעפן דארט אנדערע מענטשן, ס'איז נישט ס'איז נישט מקווה נייעס אז זיי האבן געוואלט דארט טרעפן אנדערע מענטשן און דאס. ס'איז פשט איז אז זי קען די gossip פון אסאך מענטשן און ממילא ס'איז מער זי איז א valuable דאס. ווי האבן זיי דאס געוואוסט? אויב מ'רעדט נאר פון חשוב'ע מענטשן כאילו אדרעס פון חשוב'ע מענטשן. ווי שווער איז עס אויסצוגעפינען? again, ס'איז דא אן ס'איז again ס'איז ס'איז זיי again מ'האט גענומען מענטשן, דארפסט פארשטיין זיי זענען נישט ווייט אפגערוקט, ס'איז נישט מורא'דיג, מ'קוקט צו זענען אן אנדערע וועלט, ס'איז נישט נאר אנדערע וועלט, ס'איז לאו דווקא אידן האבן נישט געהאט געטראפן מענטשן פון יריחו ביז דעמאלטס, און זיי האבן גע gather ט intelligence ביז דעמאלטס, קען נישט זיין, כ'מיין ס'קען זיין זיי זענען געווען אנגעגרייט פאר דעם, ס'איז אסאך ווייניגער מסתבר אז זיי האבן בטעות אריינגע bump ט ביי אזוינע נייעס. פיין. איז זיי זענען אנגעקומען צו א אשה זונה שמה רחב וישכבו שמה. יעצט ויאמר למלך יריחו לאמור הנה אנשים באו הלילה מבני ישראל לחפור את הארץ. און לאו דווקא, וואס איז אינטערסאנט איז, יעצט again, יש לעיין וועלכע פשט דאס איז א ראיה צו. די מלך האט געהערט אז מענטשן זענען געקומען אין שטאט. יעצט ווי ער האט געהערט? לכאורה ווייל די עולם איז געווען alert. זיי האבן געוואוסט אז כלל ישראל איז דא, זיי האבן געוואוסט אז כלל ישראל'ס intention איז אריינצוקומען. so ס'איז high alert. so זיי האבן באקומען, זיי האבן געהאט א effective intelligence system, און זיי האבן געהערט אז ס'דא מענטשן, און זיי האבן נישט געוואוסט ווי די מענטשן זענען געגאנגען. די מלך'ס בעט איז געווען זענען ביי רחב. יעצט די שאלה איז, איז אזוי, אויב זי איז די גאסט הויז, איז obvious. אויב איז דאס, איז דעמאלטס פשט איז די מלך האט זיי גוט אפגעלערנט, דאס איז counter intelligence, דאס איז זייער גוט. יא, די פשט איז אז ער האט אפגעלערנט זייער חשבון, און בעצם זיי האבן כמעט אריינגעגאנגען אין א trap. די פלאן איז גע flop ט. אין א געוועג יא, די פלאן איז גע flop ט. און אברבנאל האט האלט עס אלס א טענה קעגן זיי. כאילו זיי וואלטן נישט געדארפט גיין. זעסט מען גייט עבירה גרעס עבירה style. געגאנגען צו א זונה קוק וואס איז געשען און די פלאן איז גע flop ט. אברבנאל האלט ממש אז אז ס'איז געווען זייער זיי זענען responsible פאר דעם אז מען האט עס exposed און זיי וואלטן עס געדארפט טון קלוגער. so ווער האט עס orchestrated? יהושע? יהושע האט זיי געשיקט ווי זיי זאלן גיין, יהושע האט גע choose ט obviously טויגליכע מענטשן פאר דעם. ניין גארנישט. אבער איך גראדע איך זעה נישט אין די מעשה אז די מעשה האט unraveled, okay ס'איז נישט קיין ראיה נישט די וועג און נישט יענע וועג, אבער זיי האבן געמאכט א educated decision ווי צו גיין, regardless, א גאסט הויז איז אויך א, regardless וואס די מעשה איז, ס'איז important, א גאסט הויז איז נאך מער important, אפילו, די אמת איז, די risk איז העכער, אבער מצד שני אויב דו גייסט tap ן די mood פון מענטשן, מענטשן קומען און גייען, דאס איז א וויכטיגע פלאץ צו גיין. פיין. וישלח מלך יריחו לאמור, הוציאו האנשים הבאים אלייך אשר באו לביתך, כי לחפור את כל הארץ באו. so דא זעסטו אז זי איז נישט סתם א, יעצט דא איז משמע זי איז נישט א גאסט, א גאסט הויז קומט מען אריין, דא איז משמע אז ס'איז יא א פריוואטע הויז, און דא זעסטו על כפנים אז זי איז א מענטש מיט dignity ווייל זיי קומען נישט אריין מער אינדערהיים, ווען זי איז סתם אזוינע וואלטן זיי אריינגעקומען אינדערהיים, וועגן דעם זי איז א מענטש וואס מ'דארף, וואס I guess די מלך און יעדער איינער פארשטייט אז מ'קען נישט אריינקומען אין די הויז, עס לוינט זיך נישט פאר קיינעם אז מ'זאל אז מ'זאל invade ן די מענטש'ס privacy, so הוציא, און so זי האט נישט קיין אהנונג ווער די מענטשן זענען. דא געקומען מענטשן, וישכבו שם, זענען געגאנגען שלאפן, זיי האבן געבעטן פאר א בעט און זענען געגאנגען שלאפן. וואס? יעצט די לשון איז זייער א ענליכע לשון. יעצט הוציא איז, יא, הוציא מיינט. נעם ארויס די מענטשן, אבער למעשה זיי זיי האבן גע trust ט אז זי גייט געבן די מענטשן, און זיי האבן איר גע trust ט, יא, זיי קומען נישט אריין. ותקח האשה את שני האנשים, דו וואלסט expected, ותקח האשה את שני האנשים, זי געבט עס איבער, ותצפנם, און זי האט אים באהאלטן, בלשון יחיד, זי האט באהאלטן יעדער איינער באזונדער, אדער זי האט באהאלטן ביידע אין איין פלאץ, ביידע צוויי פארקערטע פשטים, אבער ביידע וואלטן געקענט סובל זיין די לשון ותצפנם, ותאמר, כן, באו אלי האנשים ולא ידעתי מאין המה, איך האב נישט קיין אהנונג ווער זיי זענען, דו זאגסט, כאילו, זיי מיך נישט חושד איך conspire, דו זאגסט אז זיי זענען, איך האב נישט קיין מושג, איך וואלט קיינמאל נישט אריינגעלאזט אזעלכע מענטשן, משוגע? מענטשן פון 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 די עברים? ויהי השער לסגור בחושך, און פאר די טויער האט זיך צוגעשפארט ביינאכט, ואנשים יצאו זענען ארויסגעלאפן ולא ידעתי אנה אנה הלכו האנשים, איך האב נישט קיין אהנונג ווי זיי זענען געגאנגען, רדפו מהר אחריהם כי תשיגום, לויף זיי שנעל נאך, אזוי וועסטו זיי כאפן. יעצט, ווי האט זי זיי באהאלטן? והיא העלתה מהגגה ותתנם בפשתי עץ הארוכות לה על הגג, פריער נישט געשטאנען ווי זי האט זיי באהאלטן, ווייל מ'האט נישט געוואלט disturb ן די מעשה דא, אבער אבער ס'קען זיין אז זי האט זיי נאכאמאל יעצט באהאלטן, אבער איך מיין עס איז אפשר אביסל מער מסתבר, עס איז מפרש פריער ווי ווי מ'האט זיי באהאלטן, אז זי זי אויפן דאך האט זי געהאט דארט פשתי עץ, so זי איז א farmer, ווייטער זעסטו זי איז א אוועקגעשטעלטע מענטש, זי איז נישט סתם א מבוזה'דיגע מענטש, זי איז א farmer, און זי האט פשתי עץ, דאס איז פשתים, גרויסע flax plants, ווי הייסט עס? יא, און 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 זי לאזט עס אויסטריקענען אויף די דאך, so ס'איז גרויסע ריזיגע heavy זאכן, און ס'איז piles אזעלכע, און אזוי קיינער ווייסט נישט ווי heavy ס'איז, וויפיל דאס איז, דארט קען מען אריינשטופן מענטשן אינעווענדיג, און דארט זי זי אריינגעלייגט און פאר איינער וואלט ארויפגעקוקט אין דאך זעט א bunch דאס, חלומ'ט נישט קיינער דארט אינעווענדיג. זיכער אז זיי געווען אזוינע. וואס? פיין, דאס איז שפעטערע זאכן מיר רעדן. על כל פנים איז וואס איז דא געשען איז אז זי האט, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייל איר thinking דארף זיין מורא'דיג שנעל. זי האט נישט קיין אהנונג לכאורה, to this point, ווער זיי זענען. וואס די זי דארף טראכטן יעדע מענטש ווער ער איז, איז ס'קומט צוויי מענטשן בעטן א בעט, לכאורה באקומען א בעט, וישכבו שמה, זענען געגאנגען שלאפן פאר די נאכט. יעצט זי געפינט אויס אז זענען מרגלים פון די אידן וואס ווילן דא אריינקומען, יא וואס שטייט דא? לחפור את הארץ, מבני ישראל לחפור את הארץ. יעצט, זי דארף אין א second אפמאכן וואס איר loyalty איז, ווייל בעצם נאטירליך וואלט זי זיי געדארפט expose ן, זיי מענטשן וואס, זיי זענען מענטשן וואס threaten ען איר לעבן אליין, right? ווייל זייער פלאן איז דא איבערצונעמען די פלאץ, און און ממילא איר לעבן איז אין danger. מוז מען זאגן אז זי האט פארשטאנען אז איר לעבן איז אין danger ממה נפשך, זי גייט נישט, פארקערט, איר איינציגסטע ticket ארויס פון דא איז דורך ראטעווען די מענטשן. און ס'איז א פשוטע, און די based אויף ווי זי האט געליינט די מצב, ווי זי האט פארשטאנען די מצב, האט זי פארשטאנען אז איר best bet איז צו save ן די מענטשן. ווייל די מענטשן גייען קומען, און לאמיר זאגן די מענטשן גייט מען איבערגעבן פאר די מלך מיט זיי מסר'ן, וואס האסטו אויפגעטון מיט שיקן אנדערע מענטשן, אידן גייען איבערנעמען די פלאץ. איז אויב אזוי, איר best bet איז, איך האב נישט קיין אהנונג ווי זיי זענען, misdirection, פאר די חברה גייען טראכטן צוויי מאל, און by the way דא זעט מען ווידער אז די מענטשן זענען איר נישט חושד אז זי זאגט ליגנט. so זי איז נישט סתם א מענטש וואס מ'קען אפקויפן פאר צען דאלער און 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 קויפן איר loyalty. ס'איז א מענטש מיט dignity וואס מ'טראסט איר, און מ'גייט נישט invade ן איר הויז, און מ'גייט נישט second doubt ן וואס זי זאגט, און אויב זי זאגט אז זיי זענען אוועקגעגאנגען גייט מען איר גלייבן און זיי לויפן ארויס. און יעצט זי, פארשטייט זיך זי קען נישט נאר זאגן זי איז ארויסגעגאנגען, וואס זי זאגט איז לויף שנעל! basically ס'איז א ס'איז א misdirection מיט urgency, לויף יעצט שנעל אוועק און גיי. און זי זעט אויס ווי א ווי א פרוי וואס האט ממש די קאפ אויפן פלאץ, כ'מיין ס'איז פיין. דאס האט זיך אויסגעצאלט יעצט די מרגלים, יעצט פארשטייען זיי שוין די מצב אין די לאנד. אה, פשוט, יא דאס איז פשוט, דאס האבן זיי נישט געקענט דאס האבן זיי נישט געוואוסט. אבער פיין, איז לאמיר זען. ואנשים, ווארט א מינוט, ווארט ווארט, מ'וועט שוין זען. איז זאגט זי שנעל לויף נאך כאטש קיין אהנונג ווי זיי זענען, לויף זיי נאך. והיא העלתה והיא העלתה מהגגה, זי האט זיי ארויפגענומען אויפן דאך ותטמנם זי האט זיי באהאלטן בפשתי העץ, אין די פשתים דארט, אין די גרויסע די קנים, אין די bundles דארט, הארוכות לה על הגג, וואו זיי זענען געווען דארט מסודר, זיי האבן זיך אויסגעטריקנט אויף די דאך. והאנשים רדפו אחריהם, כאילו אחריהם, יא, איז די מענטשן, די government, די די מלך יריחו'ס מענטשן זענען נאכגעלאפן די מרגלים דרך הירדן, על המעברות, ביז די passings, ס'איז געווען אזעלכע פלעצער ווי די crossovers ווי מען קען אריבער גיין די ירדן, דארט ווי די וואסער איז I guess אביסל נידריגער ווי דאס, אדער ווי ס'איז געווען bridges, איז זענען געלאפן ביז דארט. פון דארטן ווייטער איז דאך שוין נישט אין דיין territory, ביז דארט איז מען געלאפן, זיי האבן זיך גערעכנט אויב זיי זענען געווען ביז דא פארנאכטס, מען זאל זיי קענען טרעפן אויפן וועג, יא ווי שנעל קענען זיי שוין לויפן, די מענטשן קענען מסתם שנעלער לויפן, די מלך'ס מענטשן, בקיצור, מען האט געזוכט די וועג, והשאר סגרו אחרי, כאשר יצאו הרודפין אחריהם. יעצט, די חברה האבן דאך נישט געוואוסט 100% ווי די חברה זענען געגאנגען, ווייל זי האט אליין געזאגט זי ווייסט נישט ווי זיי זענען געגאנגען. יעצט קען זיין זיי זענען ארויסגעגאנגען פון איר הויז, און זיי זענען בכלל נישט ארויסגעגאנגען פון שטאט, אדער זיי זענען ארויס און זענען צוריק אריין, און ממילא ווען זיי זענען ארויס פון שטאט האבן זיי צוגעשפארט די שטאט אונטער זיך, זיי האבן געהייסן מען זאל פארשפארן די שטאט פון אינעווענדיג, אזוי just in case זיי זענען אין די שטאט זאל מען קענען זאל מען זיי קענען trap ן. יעצט basically די מרגלים זענען יעצט trapped, זיי זענען אויף צרות, ווייל זיי האבן נישט קיין וועג ארויס. די טויער איז צוגעשפארט, מען גייט קיינעם נישט ארויסלאזן, און it's a matter of time ווען זיי גייען צוריק קומען און זיי גייען trace די steps מען האט זיי נישט געטראפן, עלן זיי צוריק קומען און אפשר מען קומען זוכן רחב'ס הויז נאכאמאל. דאס איז די נאטירליכע זאך צו טון. so, די מרגלים זענען אויף צרות. און פיין. והמה טרם ישכבון, יעצט זיי גייען שלאפן. יעצט, ס'איז מורא'דיג ווי passive זיי זענען, זיי קענען שלאפן. יא, זיי גייען צוריק כאילו, יא, זיי זענען שוין געגאנגען שלאפן, מ'האט געשטערט זיי, זיי גייען צוריק שלאפן, אמאל געהערט אזא מעשה? קענסט שלאפן אין אזא situation? והמה טרם ישכבון, והיא עלתה אליהם על הגג, זי איז ארויפגעגאנגען צו זיי צו די דאך. אליהם איז אביסל א שווערע לשון, מ'דארף עס מסתם ליינען אליהם מיט א אלף אנשטאטס עליהם. האב איך געזען די מפרשים זאגן אפשר עליהם איז ווייל זיי זענען געווען אין אזעלכע bundles, עס צו communicate ן זיי געדארפט ארויפגיין אויף די bundles דארט. פיין. כ'מוז אבער מודה זיין אז ס'איז דא א געוויסע, די גאנצע פרשה דא פרובירט דיך צו מאכן אביסל uncomfortable. אבער ניין, איך זאג, מ'דארף עס מרגיש זיין אין די פסוק, ס'איז דארט, ס'איז definitely דארט, די גאנצע רוח הדברים. anyway, ותאמר אל האנשים, האט זי געזאגט פאר די מענטשן דארט, ידעתי כי נתן ה' לכם את הארץ. נישט יתן, נתן, ס'איז דערנאך. איך ווייס, איך האב געוואוסט, איך ווייס אז ענק האבן די לאנד. וכי נפלה אימתכם עלינו, און און דא איז א פחד פחדים דא, די עולם ציטערט, וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, יעצט דו זעסט זי רעדט אין אזעלכע קורצע single, יא, זי מאכט איין statement נאכן צווייטן, און זענען אלע statements וואס זענען עומד, זי רעדט נישט אין א נארמאלע סדר, יא זי זאגט אזוי, ידעתי כי נתן השם לכם את הארץ, ס'איז statement number one, וכי נפלה אימתכם עלינו, און די עולם דא ציטערט, וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, נישט נאר עלינו, נאר כל יושבי הארץ, א יעדער ציטערט. כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם בצאתכם ממצרים כקריעת ים סוף ואשר עשיתם שם אחרי האמורי אשר בעבר הירדן סיחון ועוג אשר החרמתם אותם און דו האסט חרוב געמאכט דארט סיחון ועוג. ונשמע, אונז האבן געהערט reports, אזוי ווי ס'שטייט דארט אין אז ישיר, וואס שטייט דארט? תפול עליהם, ניין דאס איז א תפילה, שמים ימים ירגזון, חיל אחז יושב פלשת, איז דאס איז דאס איז ממש רוח הקודש, וואס די אידן דעמאלטס האבן געזאגט, ווייל ס'איז ממש, זי איז מעיד אויף דעם, ונשמע וימס לבבנו ולא קמד רוח איש מפניכם, די עולם דא, נישט דא דא קיין מאראל, די עולם איז דא צוקנאקט, און די עולם איז געפערליך צוקלאפט. כי ה' אלהיכם, הוא אלהים בשמים ממעל ובארץ מתחת, by the way דאס איז, דאס איז שוין, דאס איז שוין next level. און דא זאגט זי שוין א צווייטע זאך, דא נעמט זי שוין א מסקנא, וואס חזל זאגן דאס איז ממש גירות, גירות לשמה. וואס זי זאגט דא איז נישט נאר אונז האבן, זי געבט דא, ערשטנס, זי האט זיי געגעבן אלעס זיי זענען געקומען פאר און then some. זי האט, זי האט געגעבן אזא גוטע report, ווייל זי האט געגעבן די mood. די mood איז צעקלאפט אינגאנצן, מענטשן קענען האבן די שטערקסטע, די שטערקסטע מויערן און די שטערקסטע מיליטער און אלעס זיין אויב זייער mood איז off, יעצט ביידע וועגן by the way, ביידע וועגן, אויב די מאראל איז צו גרויס, hubris מצד אחד, וואס דאס איז האט מען געזען ביי אחאב און ארם, אדער דא אין די ערד אזוי ווי דא, ביידע פון די מענטשן זענען extremely vulnerable, extremely vulnerable, און וועגן דעם וואס א מענטש איז standing militarily, technologically איז נישט אזוי וויכטיג, די עיקר איז וואס ווי איז זיין מאראל, October 7, אויב דו קוקסט נישט אן דיין שונא און דו מיינסט אז ער איז א קליינע מוריטשקע און ער דאס, איז גארנישט, דו קענסט האבן א ריזיגע וואנט מיט אלע technology מיט אלע גארנישט, ער קען דיך ממש אונטערברענגען. ס'איז א מורא'דיגע נקודה דאס, און וועגן דעם, דאס איז בעצם וואס זענען געגאנגען לכתחילה, דאס האבן זיי באקומען, אשר וואס האבן זיי באקומען, ונשמע וימס לבבנו ולא קם עוד רוח איש מפניכם. און by the way, יהושע האט געלערנט א lesson פון דעם. און די וועג וויאזוי מ'גייט נעמען יריחו איז דווקא רייטן אויף דעם. און גדעון האט גענומען ממש א page פון יהושע'ס playbook און איבערגעשפילט די זעלבע זאך אויך. דאס איז פון מיט לערנען שופטים. פיין. יונתן האט גענומען א פארקערטע message. דאס איז ווען מ'האט געלערנט שמואל. עיין שם שם. פיין. אבער וואס זי טוט נאכדעם חוץ פון דעם איז אז זי איז מודה באלהי ישראל. און דאס איז א זאך וואס איז זייער אינטערעסאנטע זאך פאר עובד עבודה זרה צו זאגן אז ווי זאגט זי? השם אלהיכם, זי קען די שם השם, וואס איז א אינטערעסאנטע זאך, ווער קען די שם השם? זי קען די שם השם, פרעה האט נישט געקענט די שם השם, זי האט יא געקענט די שם השם, ווייל מ'האט שוין געהערט, איז כי השם אלהיכם הוא אלהים בשמים ועל הארץ, ער איז דער גאט בשמים ועל הארץ, איז א מורא'דיגע statement, און חזל זעהן דא אז זי איז זיך מגייר געווען, ווייל ס'איז אזא, ס'איז א עובד עבודה זרה מאכט נישט אזא statement, ווייל עובד עבודה זרה האלט אז יעדער איינער האט זיך זיין טעריטאריע, און דאס איז א מורא'דיגע זאך, פיין. ועתה. ועתה איז ביזנעס. יעצט, די אמת איז, וואס איז זייער אינטערעסאנט דא, איז אז דא דא צוויי, צוויי מענטשן, דריי מענטשן, יא, צוויי groups פון מענטשן, ביידע פון זייערע לעבנס זענען אין danger, איינס איז אין immediate danger און די אנדערע איז overall אין danger, איז doomed, און זיי ביידע דארפן האבן איינער דעם צווייטן יעצט, ס'איז מורא'דיג, כאפסט די, זענען אלע אין די צימער, און if they don't look out for each other איז יעדער טויט. דאס איז א מורא'דיגע, מען דארף, מען דארף דאס stop ן, און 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 זי איז, זי איז עומד אויף די נקודה, ס'איז אזוי, דו דארפסט מיך האבן, ווייל אויב איך עפן די טיר זענען ענק טויט. איך דארף דיך האבן ווייל איך ווייס אז זיי גייען איבערנעמען דעם פלאץ. so וואס זי זאגט איז, let's look out for each other. דו האסט געזען I looked out for you, יעצט כ'האב נישט געדארפט. בעצם כ'האב דיך געקענט expose ן. יעצט אין די מעשה וואס זי האט געטון איז דא בעצם צוויי levels. ס'דא דארט, ס'דא א, ס'דא א א א mathematical חשבון וואס זי האט געמאכט וואס לוינט זיך, מצד שני אבער, זי האט גע risk ט, immediately she definitely risked her life for them, און ממילא איז דא דא צוויי זאכן וואס זי איז תובע פון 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 די מרגלים, זי איז תובע מצד משפט, אז ביסט מחיוב צו save ן מיין לעבן ווייל איך האב גע save ט דיין לעבן, און נאכדעם מצד חסד איז סוף כל סוף איך האב נישט געמוזט save ן דיין לעבן, און ממילא ביסטו מחיוב צו save ן איינער וואס דו ביסט נישט מחיוב. און דאס איז וואס זי זאגט, זי זאגט אזוי, עתה השבעי לי בשם, ביי די וועלכע בשם? בשם וואס איך האב יעצט מודה געווען אין די אויטאריטעט פון די אייבערשטער, וועגן דעם גיי איך אננעמען א שבועה בשם השם און איך בעט דיך זאלסט שווערן בשם השם, ווייל זי איז מודה, זי איז מודה בשם, ועתה השבעי לי בשם כי עשיתי עמכם חסד, איך האב געטון מיט ענק א חסד, ועשיתם גם אתם עם בית אבי חסד, ונתתם לי אות אמת. פשט אזוי, פאר מיך דארפסטו טון א אמת. אמת מיינט, א אות אמת מיינט, א נאמנות פון אמת, אז דו דארפסט טון מיט מיך מידה כנגד מידה. די מידה כנגד מידה, איך האב געראטעוועט דיין לעבן, מוזטו ראטעווען מיין לעבן. אבער איך האב אויך, עס איז אויך געווען א עלעמענט פון חסד מיט דעם איך האב געראטעוועט דיין לעבן, ווייל איך האב נישט געמוזט, און וועגן דעם דארפסטו טון מיט מיך א חסד און ראטעווען מיין גאנצע משפחה. פארשטייסט וואס זי זאגט דא? ס'איז א חסד קעגן א חסד און א אמת קעגן א אמת. פיין. והחייתם את אבי ואת אמי ואת אחי ואת אחיותי ואת כל אשר להם והצלתם את נפשותינו ממוות. יעצט, די אמת איז, די מענטשן האבן נישט קיין רעכט צו מאכן די, ס'איז א military decision, זיי זענען low level מענטשן, זיי האבן נישט קיין רעכט פאר דעם. איז אינטערעסאנטע זאך אין יהושע צו זען מענטשן, low level מענטשן מאכן שבועות זיי האבן נישט קיין רעכט צו מאכן, איז אינטערעסאנטע זאך. אפשר זיי יא באקומען authority. נישטא קיין סיבה דאס צו זאגן. איך נפש. זיי האבן עכט נישט די authority. און מ'וועט זען עפעס אין די פסוקים שפעטער. מיר דארפן ווארטן ביז נאך יריחו. ויאמרו לה האנשים, נפשנו תחתיכם למות. אונז זאל מיר שטארבן אנשטאט זיי. basically, זיי געבן מיר די פולע ווארט אז אונז גיימיר זיך מוסר נפש מוסר נפש זיין ענק צו ראטעווען. אבער, אם לא תגידו את דברינו זה, בתנאי אז קיינער גייט נישט וויסן פון די גאנצע מעשה, והיה בתת השם לנו את הארץ ועשינו עמה חסד ואמת, זיי קויפן די חסד ואמת. איך בין מסכים מען גייט אן פאר די חסד, מען גייט אן פאר די אמת. ותורידם בחבל בעד החסד, ס'איז א שיינע זאך אין תניא אין איגרת הקודש, איך ווייס נישט צו די חבדסקער זאגן די פשט, איך שטעל זיך פאר אז יא, אבער אין תניא איגרת הקודש די צווייטע בריוו איז אחר ביאתו מפטרבורג, איז נאך די אלטער רבי איז ארויסגעקומען פון תפיסה, איז דא א בריוו וואס הייבט זיך אן קטונתי מכל החסדים, עס שטייט דארט אזוי קטונתי מכל החסדים ומכל וכו', שטייט נישט מכל האמת, ער ענדיגט נישט די פסוק מכל האמת, איז פארוואס ענדיגט ער נישט די פסוק? וואס איז די וכו'? ס'איז נאר דא נאך איין ווארט, קענסט ענדיגן מכל החסדים, מכל החסדים, מכל האמת. נקודה. נאר ס'קען זיין אז די אלטע רבי נאך איז ארויסגעקומען פון תפיסה האט געהאלטן ס'נישט דא דא קיין אמת. פשט, איינער זאגט אמת, יעקב אבינו, קטונתי מכל החסידים מכל האמת, די אייבערשטער איז געווען שולדיג באמת, ווייל די אייבערשטער האט אים צוגעזאגט, יא וואס איז די אמת ביי יעקב אבינו, קטונתי מכל החסידים מכל האמת, אשר, פארוואס? ווייל ס'איז דא א אמת ווייל די אייבערשטער האט אים צוגעזאגט מצד משפט איז די אייבערשטער מחויב אלס דאס, און יעקב אבינו האט געהאלטן אז ער האט באקומען מער פון דעם האט ער געהאט חסדים אויך, עס איז געווען חסדים מיט אמת, ממש אזוי ווי דא, יעצט, עס קען זיין די אלטער רבי זאגט דארט קטונתי מכל החסדים, אמת האט ער נישט, די אייבערשטער איז אים גארנישט שולדיג, סתם. ניין, דאס איז די וכו' מיינט מען גייט נישט, דאס איז וגומר, יא? כידוע איז דא א חילוק צווישן וגומר און וכו'. איך בין זיכער אז עס איז שוין דא א חבדסקער וואס האט עומד געווען אויף דעם. Anyway. איז ותורידם בחבל בעד החלון. אה. איז ווי שטייען מיר דא? איז זיי זענען מסכים. יעצט, די ותורידם, עס איז נאכנישט ותורידם. ווייל לא יעלה על הדעת אז זיי גייען יעצט האבן א conversation נאך אפאר פסוקים און זיי שטייען אונטן און זי שטייט אויבן און זיי שרייען איינער צום צווייטן אינמיטן נאכט ווען די גאנצע high alert איז א ביינאכט און אין די אלטע צייטן איז טויט שטיל ביינאכט לא יעלה על הדעת. So די conversation האבן זיי ביים פענסטער so זי האט זיי אראפגענומען פון די דאך און מען גייט יעצט צום פענסטער, און by the way אונז געפינען מיר אויס דא א אינטערעסאנטע piece of information וואס איז tactical אויך, און יעצט פארשטייסטו לכתחילה וואס זענען דא געקומען, זי וואוינט אויף די חומה, יעצט דאס איז די idea פון זיין א פונדקית, זי וואוינט אין די חומה, so די חומה איז די וואנט פון איר הויז, so די חומה איז איינע פון די ווענט פון איר הויז און דארט איז דא א פענסטער, so זי האט בעצם א פענסטער אינדרויסן פון די שטאט, so אונז זעמיר דא אנגעצויגן אז זיי האבן נישט קיין וועג ארויס, ווייל מען דארף עפענען די שטאט, מען קען נישט ארויסגיין פון די שטאט ווייל עס איז צוגעשפארט, זי האט למעשה א וועג ארויס. און דאס איז וואס זי זאגט, אז וועגן דעם גייט זי זיי ארויסלאזן פון די פענסטער, ווייל ווייל דאס. יעצט וועגן דעם, ווייל אונז געפינען מיר אויס וואו זי וואוינט, יעצט פארשטייסטו ערשטנס פארוואס זי איז א פונדקית, פארוואס מענטשן פון אינדערויסן וואלטן דארט די ערשטע פלאץ אריינגעקלאפט. וועגן דעם קען זיין רשי האלט אז דא איז כפשוטו, איז סאך מער מסתבר, מען דארף נישט, מען דארף נישט involve ן די גאנצע זונה עלעמענט דא, ווייל די מעשה שטימט אזוי גוט אן דעם אויך. ווייל זי איז, במציאות, יעצט פארוואס די רדק, ווייל במציאות דאס די רדק איז גערעכט, דאס איז א ביזנעס לכתחילה פאר זונות. צו manage ן די א פרוי, צו manage ן די די מוסדות, בפרט א פרוי וואס זעט זיך אויס האט נישט קיין קינדער, יא? זי איז דאך גאנץ יונג, זי האט נישט קיין קינדער, זי רעדט וועגן איר מאמע, איר טאטע, איר ברודער, איר שוועסטער, זי איז נישט קיין אלטע פרוי. So, יא, ס'איז איין, ס'איז א תוצאה. יעצט, so ווי זי זאגט איז אזוי. זי זאגט, יעצט כי ביתה בקיר החומה בחומה יושבת, זי וואוינט ממש אין די חומה. ותאמר להם, זי זאגט זיי אזוי, ההרה לכי, גיי נישט יעצט אריבער די ירדן, גיי צו, אם ירצה השם, מען גייט קיין ארץ ישראל, קען מען גיין צו יריחו, איך בין געווען א tour אין יריחו, מען דארף א special permit פאר דעם, אבער מען קען, ס'איז נישט עק וועלט צו באקומען א permit, איך ווייס נישט נאך October seven ווייס איך נישט. אבער ניין, ס'איז אונטער די פי עי. על כל פנים איז מען קען באקומען מען קען דאס, איז למעשה מען זעט אז קעגן ווי יריחו איז אמאל געווען, איז דא א גאנצע ממש א גאנצע שורה פון גרויסע בערג, און מען קען משער זיין בערך אין וועלכע לעכעלע זענען דארט אריינגעלאפן, על כל פנים איז אנשטאטס גיין צו די ירדן, וואס זאגט זי גיי נישט דארט ווייל דארט זוכט מען ענק, גיי אין די בערג, ווארט דארט דריי טעג, מסתם זיי געבן עפעס צייט לדרך זאל נישט שטארבן פאר הונגער דארט, גיי דארט דריי טעג, און יעצט גיי מיר west, גיי, אבער גיי נאכנישט אריבער די ירדן, גיי קעגן קעגן איבער יריחו, קעגן איבער יריחו, west, יא, west פון יריחו, די opposite וועג, יא, איך ווייס נישט צו עס איז ממש די בערג דא, יעצט דא זעט מען, דא איז יריחו, יא, דא איז יריחו און דא דא בערג, אבער איך ווייס נישט צו עס איז ממש די בערג, אבער זעסט דא דא יריחו און דא דא בערג, so אנשטאטס גיין אריבער די אנדערע וועג ווי מען זוכט ענק, גיי דא, ווארט דא דריי טעג ביז די חברה וועלן אויפגעבן און נאכדעם גיי אריבער און האסט חי צו געבן. יעצט וועגן די דריי טעג מיט יענע דריי טעג איז די מפרשים לכאורה האבן, איך ווייס נישט ווי גוט זיי האבן געקענט די מרחק אין ארץ ישראל, זיי האבן זיך פארגעשטעלט לכאורה אז אויב אויב די מען דארף דאך האבן א טאג פאר קומען פאר גיין חוץ פון די דריי טעג, אבער למעשה די גאנצע זאך איז געשען אין איין טאג, זיי זענען ארויסגעגאנגען, די גאנצע דראמא וואס איז דא געשען, היינט צופרי האבן זיי געוואשן נעגל וואסער אין די מחנה ישראל, יא? So ס'איז נישט קיין גרויסע תורה, זיי זענען געגאנגען צופרי, זענען זיי ארויסגעגאנגען פון די מחנה ישראל, ס'נעמט פיר שעה בערך, זענען אריבערגעגאנגען פיר שעה, זענען אנגעקומען דארט, ס'איז ס'קען נעמען אפילו לענגער, און זיי און זיי זענען צוריק געגאנגען בו ביום, איז יענע, so אלעס שטימט, און כלל ישראל האט נישט געווארט פאר זיי ביז ווי לאנג כלל ישראל האט אנגעהויבן, ס'קען זיין זיי האבן געטראפן כלל ישראל ביים ירדן, so כלל ישראל ווייסט אפילו נישט וועגן זייער גאנצע מעשה. ניין, זיי האבן געטראפן, זיי האבן געטראפן יהושע. ניין, איך זאג, ניין ניין ניין, איך רעד וועגן יהושע, זיי האבן געטראפן יהושע, ניין, ס'שטייט נישט ווי זיי האבן אים געטראפן. זייער גוט. Anyway, איז וועגן דעם איז די מעשה שטימט אז ס'איז געווען די זעלבע דריי טעג. ס'איז מ'דארף נישט, ס'איז פונקטליך די זעלבע, מ'דארף נישט מער טעג. Anyway, איז זי זאגט זיי ותאמר להם מהרה לכו פן יפגעו בכם הרודפים ונכביתם שמה שלשת ימים עד שוב הרודפים ואחר תלכו לדרככם. נאכדעם וועסטו צוריק גיין. ויאמרו אליה האנשים, פיין, יעצט איז יעצט זיי גייען זיך נישט זעהן נאכאמאל ביז די מעשה איז זיי געבן איר יעצט פונקטליכע instructions, אויבן ווען מ'האט גערעדט אויף די דאך האט מען מסכים געווען צו די deal, ביסט מסכים מיט די deal ביסט יא מסכים מיט די deal פיין, יעצט מ'שטייט דא ביים פענסטער זיי גייען זיי גייען ווילן זיי קלאר מאכן נאכאמאל, הער מיך אויס, אונז האמיר געשוואוירן און אונז גיימיר בלייבן true צו אונזער שבועה אויב קיינער ווייסט נישט, אויב איינער ווייסט אויב אונז קומען אן און אונז זעמיר זעהן דא די גאנצע מוסדות מיט אלע cousins יעדער איינער, לא תחיה כל נשמה, עס גייט גארנישט בלייבן דא. So, נקיים, וואס זיי זאגן איז ויאמרו אליה האנשים, נקיים אנחנו משבועתך הזה אשר השבעתנו, אונז גיימיר זיין ריין פון די שבועה, אזוי ווי די לשונות וואס אליעזר האט דארט מיט מיט אברהם, הנה אנחנו באים בארץ, אונז גיימיר דא קומען קיין ארץ ישראל, את תקוות חוט השני, די קו, יא תקוות מיינט א קו, די חוט השני הזה, זיי האבן געגעבן, I guess וואס זיי האבן געהאט, א חוט השני, און זיי האבן געגעבן א חוט השני וואס זיי האבן געהאט, זאגט אזוי, דעמאלטס ווען אונז קומען אן, ווען דו זעסט, און דו וועסט שוין זען ווען אונז קומען, ווען דו זעסט אונז קומען, עסטו צובינדן די חוט השני צו ענקער פענסטער, צו דיין פענסטער. ואת אביך, ואת אמך, ואת אחיך ואת כל בית אביך, תאספו אליך הביתה, והיה כל אשר יצא מדלת ביתך החוצה דמו בראשו. Anyone וואס גייט ארויס זעמיר אונז נישט responsible פאר. ואנחנו נקיים, אונז זעמיר ריין. וכל אשר יהיה אתך בבית דמו בראשנו מיד תהיה בו. און אונז נעמען responsibility, personal liability, אויב anything גייט געשען פאר איינער וואס האט דיך אין די הויז, ס'זאל זיין צוגעבינדן די חוט השני. ואם תגידו את דברינו זה, און אויב די איינער געפינט אויס וועגן דעם, והנה נקיים משבועתך אשר השבעתנו. ותאמר כדברכם כן הוא, ותלשכם וילכו ותקשר את חוט השני בחלון, און eventually, לאו דווקא יעצט, eventually האט זי צוגעבינדן די חוט השני בחלון. וילכו ויבואו ההרה וישבו שם שלשה ימים עד שובו הרודפים, ויבקשו הרודפים בכל הדרך ולא מצאוהו, פארשטייט זיך וואס זענען נישט געווען אויפן דרך, זענען געווען די אנדערע וועג, זענען געווען אין די בערג. וישובו שני האנשים וירדו מההר ויעברו ויבואו אל יהושע בן נון. ויספרו לו את כל המצות אותם, ס'איז נאך א חילוק. די מרגלים זענען געקומען און זיי האבן reported צו גאנץ כלל ישראל. זיי זענען צוריק געקומען, זיי האבן געזאגט יהושע, פריוואט, קיינער האט נישט געווען, קיינער איז נישט דארט געווען. זיי האבן אים געגעבן, זיי האבן איבערגעגעבן די גאנצע report, ויאמרו אל יהושע, און זייער מסקנא פון זייער trip איז, נתן כי נתן השם בידינו את כל הארץ וגם את האמורי כל יושבי לפנינו, that's it. ס'איז א sealed, די sitting ducks, זיי ווארטן פאר אונז, low hanging fruit, אונז האמיר עס, און דאס איז די מעשה. יעצט, זיי דארפן by the way הסכמה פאר יהושע, אז יהושע זאל מסכים זיין מיט די שבועה וואס זיי האבן געמאכט. פיין, דאס דאס וועט מען זען ווען ווען מען קומט דארט אן. Anyway, איז דאס איז די מעשה פון די מרגלים וואס יהושע האט געשיקט, און למעשה מען זעט די mood דארט אין אין ארץ כנען, אין יריחו specifically, וואס יריחו איז א פלאץ מיט א גרויסע חומה, איז צוקלאפט, צושאסן אינגאנצן, נישט נאר פון דעם וואס רחב האט reported, און רחב ווייסט, און חזל האבן דאך געוואלדיגע imagery, די כמו עוד רוח איש, על כל פנים, אבער חוץ פון די גאנצע מעשה, איז פון דעם אז מען ווייסט פינף מינוט שפעטער אז איינער איז דא, דאס גופא געבט דיך די temperature, יא, אויב אויב איינער walk ט אריין אין שטאט און די גאנצע שטאט ווייסט, מיינט עס אז די מענטשן זענען זייער insecure, זיי קענען האבן גרויסע ריזיגע חומות, אבער זיי זענען insecure. זיי האבן זייער אייגענע kingdom. ניין ניין, זיינע אייגענע מענטשן. איז מער איז זיין אייגענע פלאץ. איז ס'דא, מ'גייט זען ל' אלף מלכים, ס'דא א plenty plenty מענטשן. קען זיין זיי זענען general אמורי, איך ווייס נישט, אבער anyway, דאס איז די דאס איז די מעשה פון די מרגלים, און מ'וועט זען נעקסטע פרק, אה, מ'וועט שוין זען. פיין.